وسهلا ومرحبا بكم في القناة ديال اللجنة الأولمبية الوطنية المغربية. اليوم في إطار يوم المرأة واخا un peu en décalage غادي نستقبلوا des femmes qui ont fait énormément pour le sport marocain pour échanger على المشاريع ديالهم على les parcours ديالهم وعلى la représentativité des femmes dans le mouvement sportif marocain. اليوم غادي نستقبلوا pour commencer Madame Bouchra Hadjij. Madame Bouchra Hadjij, bonjour, مرحبا بك. Bonjour Rachidi, comment allez-vous? Vous allez bien? الله يخليك على خير. On va accueillir également Madame Selma Bennani. Madame Bennani, مرحبا بك. مساء الخير، شكرا على الدعوة. Merci beaucoup. Et enfin, on va accueillir aussi Madame Khadija Illa. Madame Khadija, مرحبا بك. مرحبا بك سي حسن، شكرا على الاستضافة. بارك الله فيك. Merci beaucoup. كنشكركم بزاف. اليوم je vais me faire beaucoup de jaloux parce que je suis entouré de femmes exceptionnelles. Merci beaucoup. Merci beaucoup d'avoir accepté l'invitation ديال اللجنة الأولمبية. Vraiment, je le dis de cœur. Voilà. Merci beaucoup pour cette invitation et cette pensée envers nous. Merci. Et alors, قبل ما نبدا, moi j'ai un message personnel en tant que Marocain et en tant que sportif. Mesdames, je suis très fier de vous et fier d'akshi li كديروا. Vraiment. Alors, je rappelle, Madame Bouchra Hadjij, vous êtes présidente de la Fédération royale marocaine de volleyball, présidente de la Fédération de la Confédération africaine récemment, c'était au mois de janvier, je pense. Octobre plutôt. Mois d'octobre. Membre de la commission, enfin d'une commission d'IEL le CIO. Et récemment aussi, membre d'une commission de développement, enfin de la commission de développement d'IEL l'ACNO. Madame Hadjij, comment vous avez façonné le parcours, tabarakallah? السلام عليكم، شكرا على هذه الاستضافة الكريمة وترحب بالضيفات الكرام ديالكم. كنشكر اللجنة الأولمبية على هذه الالتفاتة الكريمة لأن كي تتعرفوا ثقافة الاعتراف مهمة جدا ما نبغيش تفوتني الفرصة بلا ما نحيي جميع النساء المغربيات ولا سيما النساء الرياضيات بهذا اليوم العالمي للمرأة ولا يوم شهر مارس للمرأة. وكنتمنى بكل هذا أن هذه المناسبة تمر من شعار يرفع كل سنة وكينتهي بعد مرور 8 مارس إلى مبدأ عام كيترجم على أرض الواقع واللي يمكننا نحقق من خلاله مكتسبات من حقوق المرأة على اعتبار أن المرأة كيف قلت نفس المجتمع. بعجالة si vous voulez que je parle de mon cursus de sportif أنا لاعبة سابقة للمنتخب الوطني. تدرجت في جميع الفئات، بديت على سن صغيرة سن 8 سنين لأن من حسن الصدف كانت الوالدة ديالي الله يذكرها بخير أستاذة التربية البدنية. إذا دوك ساعات الفراغ كنت نجي تنقضيهم عندها وتعطيني مرة كرة ديال الفوت، مرة كرة السلة، مرة كرة ديال الكرة الطايرة. تم يعني الشغف ديالي بالكرة البيضاء أنذاك كانت بيضاء. مدام حجيج، كيفاش اختاريتي الكرة الطائرة؟ علاش اختاريتي كرة الطائرة وما اختاريتيش كرة القدم مثلا؟ كان مجرد صدفة لأن في سن مبكرة مادام كنت نتسنى الوالدة ديالي في ساعات الفراغ في المدرسة j'ai touché à tous les sports. من la gymnastique c'était pas mon fort، j'ai touché à tous les sports. كان الله يذكره بخير. شوف لو كورسوس سبورتيف ولا اكاديميك تيكون عنده واحد هو سبب فيه. كان مع استاذ ديال التربيه البدنيه مع الوالده، كان ان غران جوور على ليبوك الله يرحمه قندوسي في لو كلوب دو كودام وتيشوفني في ساعات الفراغ قال لا دي توش اكسترا مزيانه عافاك عطيها لي نديها ليكول دو كودام بنجامين. قالت له لا وكذا، المهم خلاها انا نقديها لك ونجيب لك وهذا وبدا المشوار. دونك تدرجت في جميع الفئات من بنجامين مينيم كاديت سينيور 20 سنه من خلال الفريق الوطني. التقاعد ديالي خديته في 2002 كانت اخر مشاركه
lors des Jeux de la francophonie à Ottawa au Canada. دونك من تما خديت التقاعد ديالي، التحقت بالانديه بنادي المكناسي كمسيره في نادي. من بعد جيت لان كنت خديت البكالوريا، جيت لمدينه الرباط باش تما جيت au top de ma carrière sportive, donc je ne voulais rien faire, j'étais brillante, j'étais major de promotion dès le jeune âge، ولكن شغوفه بالرياضه. دونك باش نبقى قريبه للرياضه وقريبه للمنتخب الوطني كان لابد ولازم عليا ندير ان كورسوس يونيفرسيتير سبورتيف. تما دخلت لانستيتو مولاي رشيد. j'ai fait un premier cycle، كنت مازال صغيره تخرج في 21 سنه، عاود زدت 4 سنين. من بعد التحقت درت ان ديبلوم ديتود سوبيريور في تسيير الموارد البشريه، دونك ان ديبلوم ديتود سوبيريور اون ريسورس هومان، والتحقت بالمؤسسه بنكيه بنك المغرب. ومن ذاك الوقت لدابا 24 سنه مرات، الله يخليك على خير. Je reviens à ma carrière sportive. Donc درجت من مسيرة نادي، membre fédéral par la suite. من بعد ترشحت لرئاسة الجامعة 2014 إلى حين هذا. من بعد ترشحت لديز انستانس، دونك نائبة رئيس الاتحاد العربي، نائبة رئيس الاتحاد الدولي، nouvellement élu en tant que président de confédération africaine. Je suis au séminaire. En tout cas, Madame Hajij, on est en direct. Mon soutien revient à cet homme, ce grand homme, c'est mon mari, qui m'a toujours soutenu pour que je puisse arriver à... Yak, tu as un mot à dire? مشرفين voilà. Dis-leur un mot. C'est le comité olympique, dis-leur un mot. Ce sont les alliés du direct et nous sommes très honorés de le recevoir sur le plateau virtuel du comité olympique. مرحبا بك. اهلا وسهلا ومرحبا بك. هذه سي محمد بنت سلمى بناني، بنت عبد الكريم بناني. Je t'en ai parlé. Présidente de la Fédération royale marocaine d'aérobic. Et nous avons Madame Khadija Illa, qui est la présidente. Je m'excuse parce que je reviens du bureau, je n'aurais pas dit que j'avais une conférence. C'est pas bien grave, ce sont les alliés du direct et c'est bien, ça veut dire que le sport se fait en famille. Alors, Madame Hajij, on va revenir à le parcours d'Yelek. Je voudrais quand même poser la même question à Madame Slima Bniani. Madame Bniani, vous étiez la première femme, j'imagine, à créer carrément une fédération d'aérobic dans les années 90. Qui fait هذا المشروع ديال fondatrice, fonder une fédération, créer une fédération? Qui fait هذا المشروع؟ Alors, مساء الخير سي حسن، لا بشرى، لا خديجه، مساء الخير. انا متشرفه بزاف انني مع لو كوميتي ناسيونال اولمبيك ومعكم تبارك الله. vous êtes de grandes femmes. Alors mon parcours il a démarré aux États-Unis quand فاش خديت البكالوريا ديالي مشيت لامريكا نكمل قرايتي، وتما اكتشفت الايروبيك، رياضه الايروبيك. واللي كنكتشف خصوصا هي ان داكشي اللي كيدار في المغرب ما عنده حتى شي علاقه بالرياضه، يعني بالرياضه اللي كان في المغرب من قبل ما تاسس الجامعه هو ان بالرياضه ديال الايروبيك. وي دابا كنهضر على لي سبور ايروبيك فيتنس. لو هيب هوب ديسيبلين اسيميلي سي نوتر هيستوار que je vais vous raconter plus tard. L'aérobic, donc انا اكتشفته في امريكا فاش كنت طالبه وعجبني بزاف، واكتشفت بانها رياضه طبيه بامتياز لان خلقها دكتور كانيت كوبر واللي هو طبيب جراح ديال القلب، واكتشفت ان فيها بزاف ديال الانواع. دونك اون بارل دي سبور ايروبيك، الرياضات الوتيريه. اذا هي ماشي رياضه وحده وما فيهاش الملل، ما فيهاش الروتينيه، ما فيهاش حاجه كتعاود. وهي رياضه ثالثا، هي رياضه ثيرابيوتيكيه لانها هي كنظن الوحيده اللي كتمارس بالعالم بمعيه الموسيقى. وحنا كنعرفوا الدور النفساني ديال الموسيقى. ما كنظنش كاين شي واحد في هذا الكون ما كتعجبوش يعني الموسيقى. ورابعا الخصوصيه ديال هذه الرياضه هي انها الغني والفقير
ما كتحتاج حتى شي حاجه، يمكن نمارسوها بصفر درهم وفي الوقت اللي بغينا وفي الظروف اللي بغينا. يمكن نديروها حتى في المطبخ ديالنا، يمكن نديروها في البالكون ديالنا، يمكن نديروها في الشوارع. وكنظن انا لاله خديجه راهي يمكن لا تكون تيموان ديال واحد التظاهره كبيره حنا كنظموها دابا هذه 11 سنه في الاقاليم الجنوبيه، وكنخرجوا نديروا لا مارش، كنعلموا النساء كيفاش يتمشاو بطريقه سليمه. وهذا فاش دخلت للمغرب من تم الوغ بديت كندرسها موازاه مع الدراسه ديالي. انا كنت في امريكا كنت كنقرا اللغات، وبديت كندرسها في يعني موازاه مع الدراسه ديالي. وفاش مشيت لفرنسا تواصلت مع الجامعه الفرنسيه ديال الايروبيك والفيتنس، واللي هما قالوا لي راه كاين جامعه دوليه. يعني انا هذا العالم كله ما كنتش عارفاه نهائيا، انا ما عنديش علاقه يعني رسميه مع الرياضه ولا مع الجامعات. فهذا العالم ديال الجامعات وديال الرياضه كان جديد بالنسبه ليا. وخديت واحد العدد ديال الدبلومات، لا مع الجامعه الفرنسيه ولا مع الجامعه الدوليه. وفاش دخلت للمغرب من تما جات الفكره. انا في الحقيقه في الاول كنت باغا نخلق غير جمعيه، ولكن قلنا علاش غادي نخلق جمعيه، ما كاينش جامعه راه نخلقوا جامعه. فمن تما جات الفكره ديال الجامعه. والجامعه الوغ الهيب هوب والاساليب المماثله كانوا تابعين وباقيين تابعين الان الجامعه الدوليه اللي هي لا فيزا International Federation of Sports Aerobic Fitness and Hip Hop Unite. والهيب هوب والاساليب المماثله، ومن بين الاساليب المماثله ديال الهيب هوب هو البريك دانس اللي هذه عامين ولا رياضه اولمبيه. فمن تما كنت راسي في هذا العالم الرسمي ديال الجامعات وديال الجامعه الدوليه، وخديت دبلومات ديال حكمه دوليه منذ 1998 كنظن. المهم على اي دوزت بزاف ديال لي ستاج ديال لي فورماسيون موازاه مع الدراسه ديالي. Donc voilà en gros mon parcours de présidente fondatrice d'une fédération de sport au Maroc. غادي نرجعوا للمشاريع اللي درتي مدام بناني. بغيت نسول مدام خديجه إلا. مدام خديجه إلا، كيفاش تلاقيتي مع كرة القدم؟ السلام عليكم سيد حسن، لاله فدوى، السيده الرئيسه بشرى والسيده الرئيسه سلمى بناني. كنشكر اللجنه الاولمبيه على الاستضافه ديالها وعلى يعني تذكر ان هناك سيده صحراويه تمارس كره القدم وتسيرها الان. هذا شرف. احنا كنا صحراويين لاله خديجه. بارك الله فيك. بالنسبه للمسيره ديالي في كره القدم، طبعا انا من 6 سنين هز الكره معايا تلعبها، لعبت جميع الرياضات بدرجه ممتازه جدا. كنت جيده جدا فوليبول، هاندبول، باسكتبول، هذا كلهم كنت 20/20 الحمد لله. كرة القدم يمكن 40/20 تبارك الله. الحمد لله. وانا في الداخل ديالي كانت عندي واحد الطاقه اللي بغيت نفجرها في العيون، نفجرها في المغرب، نفجرها حتى على المسار الدولي باش نزيد بكرة القدم القدام. وصلت لسن البكالوريا، الوقت كنت دايره علوم تجريبيه، وصلت البكالوريا، ولكن كان عليا نختار ما بين الدراسه ديالي نكمل او لا نكافح في هذا المجال ديال كرة القدم. ورغم معارضه الاهل قلت لهم خلوني نجرب. فعلا الحمد لله اسسنا فريق في هذاك الوقت معيه الرفيقات ديالي، واستطعنا باش هذا الفريق تكون عنده واحد البصمه ديالو في مدينه العيون، واحد يعني المحيط اللي كلكم كتعرفوه تاريخيا بالنسبه للمراه، شنو كتعني ليه المراه من ناحيه التقاليد، من ناحيه حصرها في واحد الدور محدد، وهو الدور انها خاصها تكون في واحد المجال ديالها التربيه والولاد والدار. وفي ذاك الوقت كيفاش البنت غتلبس الشورت وتمشي تلعب، يعني كانت صعوبات كبيره واجهناها مع الاهل ومع المحيط. اضيف الى ذلك التنمر اللي كان كيلاحقنا في جميع المجالات اللي كنا كنحاولوا نبرزوا فيها، ونحاولوا نديروا هذا الركيزه ديالنا ديال كره القدم. والحمد لله استطعنا اننا نديروا البصمه ديالنا، نديروا فريق قوي، نجيبوا بطولات لمدينه العيون كاول فريق في الرياضات كلها يحقق بطولات على الصعيد الوطني، النادي البلدي النسوي. طبعا هذا الشيء كان بدعم من المجلس البلدي اللي احتضن الفريق انذاك. ايضا دزت من لاعبه المسيره في النادي، من مسيره رئيسه النادي، من رئيسه النادي رئيسه العصبه الوطنيه،
وايضا عضو في المكتب الجامعي الان في الجامعه الملكيه المغربيه. وشكرا. تري بو باركور، تبارك الله عليك لاله خديجه. ميدام بغيت نسولكم، بغيت نعطيكم واحد الرقم وبغيت نشوف واش غتكونوا متفقين معايا. 40% ديال البنات اللي عندهم بين 6 سنين و17 عام كيمارسوا الرياضه. 40% ديال البنات اللي عندهم بين 6 سنين و17 عام كيمارسوا الرياضه. وملي كنشوفوا ابتداء من 18 عام كنلقاو يلاه بين 20 حتى ل 25%. بالنسبه لكم كيفاش كتشرحوا هذا النقص وهذا لا بيس ديال هذا الرقم اللي كيطيح من 40% ل 20% تقريبا؟ مدام بشرى حجيج peut-être votre micro, étrange. Le micro, parce que je l'ai fermé pour ne pas déranger. C'est bon. تنظن أن هادو أرقام تنتفقوا عليهم 100%، لأن الكل يمكن له يتفق معايا في لو بازاج على طريق الممارسه ما كاينش مشكل. اليوم يمكننا نقولوا اون اتان لا باريتي ولا وصلنا لمقاربه النوع، حيث عندنا 40 60 او 45 55. اذا ما عندناش مشكل. التربيه البدنيه تدرس في المدارس على صعيد الانديه لي كلوب دو بروكسيميتي، دونك ما بقاش عندنا مشكل من طريق هذا. ما حد البنت تكبر في السن والعدد تيقل، اي سا سي دو يا با دو سكري او باريير كولتوريل. البنت من تتكبر الاباء ديالها الا ما كانوش يعني واعيين وعارفين باهميه الرياضه في حياه الفتاه، باسكو سي ان فاكتور ديبانويسمون، باش يمكن لهم يفو كي سانتيغر بار لو سبور يسانتيغر دون لا سوسيتي. دونك ها اللي باغا تزوج، ها اللي باغا دير ان كارير بروفيسيونيل، وكتعرفوا ان اليوم الفتاه ولا حتى الذكور الا تبعوا ان كورسوس سبورتيف بورمون دي وسمحوا في القرايه، زعما ما غاديش يمشيو بعيد، لان ما يمكنناش مع كل اسف يمكن من غير كره القدم ما يمكنناش نعيشوا ان جوور دو فولي ولا جو سي با، ما تكونش عندك اون في ديسونت. دونك الاباء والفتيات لا سيما تيتبعوا الكورسوس د القرايه ولا كيتزوجوا ولا هذا. Maintenant l'écart se creuse davantage au fur et à mesure qu'on monte dans la pyramide. Au niveau du top management, le nombre de femmes diminue. Alors, on va revenir, Madame Hajij, on va revenir sur le top management. بغيت نبقى déjà في la pratique. Madame Benani, au niveau de la pratique, ربما في رياضة l'aérobic, هذا le nombre غادي يكون beaucoup plus important, n'est-ce pas? Alors, je suis parfaitement d'accord avec ce qu'a dit Madame Hajij. Je renforcerai. Alors, nous vivons à peu près la même chose. Nous vivons, d'autant plus que l'aérobic a été taxé au départ d'être un sport de bourgeois, d'homosexuels, d'aristocrates, pour personnes riches, etc. Et donc, il a fallu dès le départ que nous fassions donc face à ces tabous, à ces clichés, parce que c'est complètement faux, c'est complètement faux. Aujourd'hui, après 25 ans et demi donc d'existence de cette fédération, je peux vous dire que en aérobic et en fitness, on doit avoir quelque chose qui ressemble à, je pense, 70% de femmes et 30% d'hommes. Par contre, en hip-hop et en breakdance, on doit avoir 10% de femmes et 90% d'hommes. Bon, ça, le hip-hop et le breakdance, c'est une autre histoire. D'abord, اللي خصنا نفهموا هادشي راجع للعقليات. هادشي راجع للعقليات. بحال اللي قالت لاله خديجه، قالت لك واش دابا مراه بنت محافظه في واحد لو باتلا مثلا ولا في واحد الباديه ولا في واحد غير مدينه صغيره، وبعض المرات حتى في المدن الكبار، واش غادي تلبس الشورت؟ واش غادي تسافر باش دير لي تورنوا؟ واش غادي يخليها باها؟ يعني راه هادشي راه صعيب بزاف، هادشي راه صعيب بزاف. وحنا حتى حنا كنعيشوا هاد الامور هادي. ومساله اخرى، واخا حتى كيخليها باها او لا راجلها، راه فاش كتزوج وهذه القضيه غادي نرجع لنا للتوب مانجمنت، ما غاديش نهضر عليه دابا، ولكن هذه الفكره غادي نجبدها من بعد في التوب مانجمنت. راه كينساو، يعني الناس راه كينساو بان امراه ملي كتزوج هي الاولى، ملي كتزوج هي الاولى، هي المسؤوليه ديال الرجل والدار، والثانيه فاش كتولد راه يعني راه الشيء. انا جربت
الرئاسه الجامعه قبل ما نتزوج وما نولد، ورئاسه الجامعه من مور راه قدمت استقالتي. انا بمجرد ما ولدت بنتي الاولى قدمت استقالتي. الاستقاله ما تقبلاتش، لان راه تصور انك انت فايق الليل كامل مع بنيته طالعه على السخانه، وخصك في 9 الصباح بعدا اولا تمشي للعمل ديالك. لان خصنا نذكروا واحد القضيه، راه بريزيدي اون فيديراسيون n'est pas un travail à but lucratif, c'est un travail bénévole. Nous les présidents de fédération, nous ne sommes pas payés pour être président de fédération. Là, la Bouchra, elle l'a dit tout à l'heure, parce que moi je viens d'arriver de mon bureau, donc elle est encore avec ses vêtements. Moi j'ai dû batailler comment dire, pour sortir moi aussi de mon bureau, pour m'habiller conformément à ces visions. Madame Benani, on a compris, c'est pas facile. بغيت نرجع على قضيه لا براتيك ديال لو سبور. كنشوفوا بان البنيتات ملي كيكونوا صغار كيكونوا تقريبا 40% 45% كيمارسوا الرياضه، ملي كيفوتوا 17 عام 18 عام والفوق العدد ديالهم كيهبط ل 20 حتى ل 25%. بغيت نشوف مع مدام خديجه الا واش في رياضه كره القدم ما كتلقايش صعوبات ملي كيكبروا البنيتات وكيمشيو ما كيبقاوش يمارسوا كره القدم؟ واش كاين عندك هذا المشكل؟ في الاول كان عندنا هذا المشكل، لانه كما كنعرفوا بانه الشعب المغربي يعني نسبه الا ما قلناش 90% هو شعب متوسط الدخل. وبالنسبه للبنت في اي اسره مغربيه ملي كتوصل 17 سنه او 18 سنه كيبقى عندها واحد الاختيار ما بين تكمل الدراسه ديالها وتمشي للرياضه الا كانت ممارسه للرياضه. وكنعرفوا بانه الرياضه في المغرب ككل كتعطينا امان اقل للمستقبل، وحنا كانسان الهاجس الاول هو ضمان المستقبل، ضمان كيفاش غادي تعيش في الطريقه اللي تختار بها تعيش. هذا هو اللي كيخلي دائما النسبه كتهبط بالنسبه للرياضات، لانه الرياضه عندنا ماشي مدخول قار. الانديه ديالنا ماشي انديه مهيكله اللي تقدر تضمن اللاعب الا تهرس او اللاعبه تضمن لها واحد مثلا راتب شهري اللي يغنيها على داكشي اللي تخلات عليه، حيت ملي كتمشي في الرياضه كتضحي بشي حوايج اخرين. وهاد الاختيارات هي اللي كتخلي النسبه تقل بالنسبه للفتاه اللي كتعرف بانه عندها المستقبل الاول ديالها في القرايه، ثاني في الدار وفي الزواج ما ربما يعطيها الله شي زوج كريم يحقق لها الاحلام ديالها، او الا مشات في الرياضه غتلقى راسها كتضارب مع ضمانين الدار مع هذه. اذا طبعا كيمشي الموضوع دائما الاختيار اللي يخليها في كتثبت الوجود ديالها في المسائل ديالها. اما الرياضه كتبقى خيار اقل لاي ممارسه. انا متفق معك في هذا الشيء اللي كتقولي. في الحاله الا بغات هاد البنت اللي كتمارس الرياضه تحترف في الرياضه، هنا كيكون واحد الاختيار صعيب بزاف بين الدراسه بين الرياضه. ولكن الا بغينا ندويو على الرياضه مثلا كيف ما قالت مدام حجيج، الرياضه كتربيه، الرياضه كتربيه للصحه، الرياضه كرشاقه اللي كترفع المورال، والرياضه اللي كتساعد ان الانسان يبقى بصحته والانسان يتفوق في الدراسه ديالو ولا يتفوق في الحياه الشخصيه ديالو. هذا الرياضه هي خصنا ندويو عليها. كيفاش ممكن، اشنا هما الميساجات اللي ممكن تعطيو دابا نتوما الفتيات اللي كيشوفونا، النساء اللي كيشوفونا، باش يبقاو يزيدوا في ممارسه الرياضه؟ انا نقول لك بالنسبه في قديم الزمن، في الزمن ديالي انا كانت الرياضه هي بالنسبه لنا حياه. تبارك الله لاله خديجه. نعم سيدي، راك باقا صغيره وباقا شابه تبارك الله. لا لا كنبان صغيره، انا باقي في الزمن ديالي انا. دابا انت داخله في قديم الزمن وراه دخلنا حتى في قديم الزمن. النساء والسن عندهم هاد الجوج ما كيتخلقوش. انا نقول بانه حنا في الرياضه داك الوقت اخترناها كما قلتي كعامل ديال الصحه، كعامل ديال ابراز الذات، وكعامل ديال باننا نقول نحن هنا. الان العقليه تبدلت 100%، ولات ماديه بطريقه غريبه جدا. وانا كلاعبه سابقه وكمسيره في نادي وكمسيره الان على الانديه، العقليه ولات ماديه بواحد الطريقه غريبه جدا. اضيف الى ذلك المؤثرات اللي كتدور بالبنت، كتشوف البنت عندها بورطابل، كتشوف البنت عندها طوموبيل، كتشوف البنت عندها شحال من حاجه اللي هي خاصها تجيبها بالفلوس. اذا كيبقى اخر شي حاجه تفكر فيها هي انها تلعب الرياضه كمتطوعه او كانها كتشجعها على الصحه ديالها ولا كتبقى لا. خاصك دائما تقنعها بانه تقدري توازي ما بين الدراسه ديالك،
تقدري توازي ما بين الرياضه ديالك، تقدري توازي ما بين الاهداف او الهوايات الاخرى اللي عندك. ولكن كما قلت لك دابا حنا كنرتبطوا بواحد المحيط اعلامي اللي ولات مؤثر 100% في العقول ديال المراهقين، كيبين لهم بان الحياه هي ماديه لا اقل ولا اكثر. ولينا كنغيبوا الجانب الرياضي، ولينا كنغيبوا الجانب الاخلاقي، ولينا كنغيبوا جوانب عديده جدا بانه الاعلام كما كتشوف دابا كل واحد عنده دابا كل واحد مؤثر كيشد لينا بورطابل وكيبدا هو ينصح وهو اللي يدير. يعني مجموعه من الشباب ولات كتبع مجموعه من ما عرفت كيفاش نقول هذا المصطلح، ولكن خاص واحد الرقابه الاعلام باش الجيل ديالنا القادم يمشي في واحد المسار ديالو الصحيح قبل ما تعم واحد الفئه اللي ما نقدروش نسيطروا عليها. وكما قلت لك انا بعد في مجال كره القدم بالمشروع اللي قدم لنا السيد فوزي القجع واللي حنا كنقدموه للفتيات ممارسات كره القدم، نقدر نضمن لك بانه العقليه بالنسبه للفتاه اللي كتمارس كره القدم غادي تغير 100%، لانه دابا ولا واحد الصالير ولا واحد الاهتمام ولا واحد يعني اشياء من الايجابيات اللي حنا كنا محرومين من هذاك الوقت هي الان متاحه للبنت. تقدر تقرا بها، تقدر تلعب بها، تقدر تحقق ذاتها، تقدر دير شحال من حاجه في نفس الوقت تمارس كره القدم. مدام خديجه غادي نرجعوا للمشاريع ديالكم. مدام بناني بغيت نسولك واش ممكن تقولي لنا واحد الكلمه خفيفه على المشاريع ديال التحرك الرياضي اللي كنتي كتنظمي في الاقاليم الصحراويه واللي كنتي كتجمعي فيهم بزاف ديال النساء. انا شفت بعض المرات 400 500 ديال النساء مجموعين باش يديروا المشي، باش يديروا رياضه الايروبيك. كيفاش نظمتي هاد المشاريع هذه؟ احنا ما كيقولوش عندنا 400 و500، حنا من 800 للفوق. اسمحي لي ما حسبتش مزيان، كانوا عدد كثير تبارك الله، ما حسبتش مزيان. الوغ بغيت اولا نهضر على الفكره اللي قلتي ديال الرياضه والصحه، لو سبور سانتي. الوغ حنا كجامعه الرشاقه البدنيه دونك كي دي فيتنس دي بيان اتر فيزيك اي بيان اتر مونتال و مورال. الوغ حنا منذ تاسيس الجامعه يعني درنا يعني لا بروموسيون ديال هذه الرياضه بانها رياضه ديال لا كومبيتيسيون، لان راه اتونسيون عندنا لي سبور ايروبيك اي فيتنس راه كاين لا كومبيتيسيون، هي لي شامبيونات دو موند كي اون لي شاك اني، هي اون فيديراسيون مونديال ولكن يعني درنا الدمقرطه ديال الرياضه بانها ايضا رياضه ديال الرشاقه. يعني الانسان يمكن له يجي للجامعه ويتكون كمدرب او لا مدربه بلا ما يدير لا كومبيتيسيون، وانه يمشي يخدم كمدرب وعندنا اللي غيخدم. وهذا الشخص هذا المدرب او المدربه غادي يخدموا في لي سال دو سبور وغادي يعطيوه دروس ديال الرشاقه البدنيه. وحنا حاليا اذا اشتغلنا بزاف على الدمقرطه ديال هذه الرياضه هذه، واشتغلنا بزاف على بانها سي ان سبور دو سانتي، يعني الرياضه ديال الرشاقه البدنيه. وفي هذا الاطار هذا هذه واحد 11 سنه بحكم انني كنمشي بزاف للاقاليم الجنوبيه، كنكتشف بان من ما بين المعايير والمقاييس ديال الجمال وديال الانوثه وعند المراه الصحراويه هي السمنه. وحنا كنحترموا يعني الثقافات المحليه ديال المغرب كامل، الا ان السمنه كتشكل واحد الخطر كبير على الصحه ديال النساء، خصوصا ان المراه هي اللي كتحمل، هي اللي كتولد، هي اللي كترضع، هي اللي كتجمع الشمل العائله. اذا خصها تكون في القمه ديال الرشاقه البدنيه ديالها. اذا هاد السمنه هذه اشنو كتقول لنا عليها الدوله؟ الارقام الرسميه ديال وزاره الصحه كتقول بان اكبر عدد ديال السرطانات ديال البطن عند النساء هو في الاقاليم الجنوبيه، خصوصا في مدينه السماره. اذا انا فاش سمعت هذه القضيه وايضا ملي كنشوف النساء كيفاش كيتمشاو بواحد الطريقه غير سليمه وكيتشكاو بزاف من الظهر ومن الركابي، منين كنبحث واحد شويه كنلقى بان داك الالم ديال الظهر وديال الركابي هو جاي من السمنه. يعني الركابي يعني هذاك الوزن ما بقاش هزهم، لان راه الذات ديال الانسان خلقها الله في واحد التوازن وعطى لها حتى هي يعني الامورات ديالها القوام ديالها. فإلا خرجتي هكا ولا هكا غادي تضر الصحه ديالك.
فخلقنا واحد التظاهره كبيره هذه 11 سنه سميتها الرشاقه لجميع النساء فيتنس بور توت، واللي الهدف الاساسي ديالها هو محاربه السمنه عند المراه الصحراويه من خلال التغذيه السليمه وممارسه الرياضه. وكتكون كل عام في واحد المدينه من المدن، فتزنا على المدن كلها، وكيكونوا 4 أو 5 ديال الورشات. كتكون محاضره على التوازن الغذائي، كيكونوا دي كور ديال لايروبيك بسيطين باش كنعرفوا يعني الساكنه شنو هو ان كور دايروبيك. كتكون قافله طبيه اللي كيكونوا فيها الاطباء اللي كياخذوا الوزن ديال كل مرة وكينصحوها وكيفاش وعلاش. وفي الاخير كنديروا واحد الساعه ديال المشي الرياضي في الخارج ديال المدينه، وهذاك عنده واحد الرسائل كثيره. اولا بان يمكننا نديروا الرياضه ب0 درهم، ثانيا بان يمكننا نديروها في الوقت اللي بغينا، ثالثا بان يمكننا نديروها بالملحفه اللي هو الزي المحلي. فانا اللي كنقوم بداك المشي الرياضي وكنلبس الملحفه، ولكن ولا بد خاص الصبر ديالها، وكنديروا داك المشي وكنعلموا النساء كيفاش يتمشاو، كيفاش يخدموا التنفس ديالهم، كيفاش لا بوستور، كيفاش ما يهضروش، كيفاش ياخذوا قرعه الماء، كيفاش يشوفوا بعيد، كيفاش ما يتكلموش ما يهضروش، كيفاش. وكنعرفوا بان الاقاليم الجنوبيه فيها الشوارع. سي جو بو مي بيرميتر غير سؤال الا كان ممكن جواب بسيط، واش هاد النساء اللي كيجيو يشاركوا معكم واش كيبقاو يستمروا الرياضه من بعد ولا كيحبسوا ملي كتساليو هاد التظاهرات؟ الوغ اللي غادي نقول لك حنا ملي كتصرا التظاهره ما كنعرفوش الناس كيديروا في الديورهم، ما نقدرش نقول لك واش نجحنا 100%. اللي نجحنا فيه هي اولا هذه 11 عام ولات الهضره على السمنه في الاقاليم الجنوبيه، ولا واحد الوعي كاين، لان هذه التظاهره عندها ايضا واحد الدور تحسيسي. فالوعي كاين، الناس ولات كيهضروا. دابا بعض المرات كنشعل قناه العيون الجهويه وكنشوف مثلا تظاهره حول مخاطر السمنه الاطباء كيهضروا، وهذا شيء جميل جدا. Merci beaucoup. Comme on n'a pas beaucoup de temps, malheureusement, je voudrais revenir sur une question très importante et je voudrais demander l'avis de Madame Hajij. Madame Hajij, aujourd'hui, on a 55 جامعة في المغرب. في هاد 55 جامعة يلاه 4 الجامعة اللي مترأساهم مرأة. 4 présidentes de fédérations sportives sur 55. Comment vous expliquez cette baisse de la représentativité de la femme au niveau des instances dirigeantes? Écoutez, les chiffres sont alarmants, comme vous l'aviez dit. Moi, je connais 3, je ne sais pas laquelle qui est 4e. Je connais Selman, Zha et moi-même. Je connais la 4e. Madame présidente de la Fédération royale marocaine de bridge. Ah oui. Donc, ce taux est vraiment... Les chiffres sont alarmants. Et l'écart est de tel, parce que ça ne représente même pas du 6% par rapport à 54 fédérations, dont 4 femmes. Aujourd'hui, moi je pense qu'il est vraiment difficile d'évoluer en tant que dirigeante de top management dans un domaine sportif fait par et pour des hommes. Alors, Madame Hajij, vous êtes présidente de la Confédération africaine, membre d'une commission au CIO, de l'ACNO. Est-ce que vous rencontrez beaucoup plus de difficultés en tant que femme dirigeante? Évidemment, et c'est les difficultés de tous les jours. يعني المصاعب موجودين au quotidien. Et puis la femme, il faut qu'elle travaille doublement pour être aussi à compétence égale avec l'homme. Donc elle déploie beaucoup d'efforts. Elle doit montrer ses capacités managériales, techniques pour être à la hauteur et prouver en permanence à ses pairs hommes et aux fédérations nationales qu'elle a la légitimité d'exercer au même titre qu'eux. Mais moi, je pense que rien ne va changer. Si on n'unit pas, il faut que les efforts soient unifiés entre les hommes et les femmes, les institutions de tutelle, le comité olympique, le ministère de tutelle, etc. Il faut qu'on travaille tous pour mettre la parité et atteindre l'objectif de parité. Aujourd'hui,
La bonne nouvelle, je viens de terminer une réunion avec l'ACNOA au niveau de la commission dont je fais partie de la parité. Il est question que le comité olympique sensibilise les fédérations nationales pour atteindre une limite de 30% des femmes. Ce qui est recommandé par l'agenda 2020 du CIO, اللي هما aujourd'hui اللجنة الدولية الأولمبية وصلت ل 44.7 من تكافؤ الفرص ما بين السيدات والرجال. إذا c'est tout un effort de nous tous à faire. Madame Hajij, moi je reviens à ce que disait Madame Benani tout à l'heure. Madame Benani tout à l'heure, elle disait, voilà, j'étais présidente de la fédération d'aérobic, mais les choses ont changé quand je suis devenue maman, avec la responsabilité de mon foyer, de mon mari et de mes 2 enfants, les choses sont difficiles. Est-ce qu'on peut parler de cette parité ou bien est-ce que c'est très compliqué parce que une femme est souvent aussi une maman et c'est compliqué d'allier à la fois la vie de famille et la vie professionnelle et la vie bénévole de dirigeante d'instance fédérale. Madame Benani, peut-être un petit mot sur ça? Oui, alors je vais vous dire une chose. راه كاين واحد مسألة كينساها كل شيء. أنا بحال اللي قلت لكم منين تزوج ولدت قدمت استقالتي وفي الجمع العام كنقول لهم راه ما يمكنليش راه ما يمكنش راه عندي العمل ديالي والدار والبنيتات صغيورين راه الا بقيت رئيسة الجامعة راه غير غنكذب عليكم. واحد النهار المهم داكشي الروح كطيح ويسخفوا 2 ديال العيالات والوزير كيعيط كيقول لي لا مدام بناني ما تخرجش الله يخليك راه عندك جامعه صعيبه باسكو بون نو on a fait de l'insertion sociale donc ça c'est un côté difficile. Vous reconnaissez que c'est difficile mais c'est très difficile. Même moi si demain je trouve quelqu'un qui va prendre cette fédération, je quitte tout de suite. Mais je suis épuisée, c'est Hassan, je n'en peux plus. Là, par exemple, je suis en visio avec vous, mais mes filles, elles sont seules, elles ne sont pas seules à la maison, mais il y a pas le papa, il y a pas la maman. Et vous imaginez comment je veux dire mon état mental. Moi, j'aimerais être à la maison en train de prendre le goûter avec mes filles. Je n'ai même pas encore déjeuné. Je n'ai pas eu le temps de le faire. C'est très difficile. Et je vais vous dire une chose. Est-ce qu'on peut dire que la parité dans les instances dirigeantes est une illusion alors? Oui. Tout à fait. Moi, je vais vous dire, moi, je suis une perfectionniste. Alors, Madame Hajij n'est pas de votre avis, hein? Madame Hajij, elle dit avec la tête, non, c'est pas possible. Alors, ce sont des statistiques qui sont normales, Hassan. Ce sont des statistiques qui sont normales. Moi, je vais vous dire, en breakdance, là, par exemple, en breakdance, alors, je suis la seule femme en Afrique, en Europe et au Maghreb. Alors, au Maghreb, nous sommes le seul pays qui a une fédération. Et sur les 120 pays affiliés à la Fédération mondiale de breakdance, nous ne sommes que 30 pays à avoir une fédération présidée par une femme. Même dans les autres continents, il faut pas se leurrer. Les femmes, elles sont occupées avec leur foyer, avec leurs enfants, avec le mari, qui ne va pas changer de mentalité. Je parle en général. L'homme, il va rentrer de son bureau et il va attendre que le repas soit servi, que ses habits soient propres. Et je veux vous dire, ce n'est pas l'apanage, on va dire, des pays arabes ou des pays du Maghreb. C'est international. Bon, maintenant, il y a des pourcentages par-ci et par-là. Mais je veux vous dire, ce sont des chiffres complètement naturels. Moi, si demain je trouve quelqu'un qui va présider avec cœur la fédération, je quitte tout de suite. Je n'en peux plus. Je suis épuisée. On l'a bien entendu. Madame Hajij, une réaction. Votre micro, Madame Hajij, votre micro. Ah, pardon. Super, merci. Lalla Khadija, أنا غادي نرجع لك راه ما نسيتكش. Le micro, Madame Hajij. Super. Je partage l'avis de ma collègue. La responsabilité au niveau des fédérations est très difficile, est très délicate et même très ingrate. Ah oui. Aujourd'hui,
تقل المسؤوليه كان عندي باش نهضروا لو ميم لونغاج تقلت عليا المسؤوليه pour s'occuper de tous ces postes et ces positions au niveau des instances internationales والجامعه الملكيه. دونك با لوا واحد الشهر جيت قلت لهم اودي خصكم تاخذوا الامور بزمامها وتكلفوا بالجامعه الملكيه، اما نديروا انتخابات اما جو ديزين كوم لو بوستول لو ريغلوم لو ستاتيو 309 ان بريزيدون ديليغي. ونات عندي المقاتله 7 ولا 8 كلشي بغاو يولوا رؤساء ودابزوا وتقسموا على جوج اي لا غالير فو نبوفي با ايماجيني. جي مسيو المينيستر قال لي الله يخليك ما نو بور نو سي لا ستابيليتي. ورجعت عندهم قلت لهم انا ما غاداش يلا كالميفو. دونك لو موند سبورتيف صعيب وباش يثيقوا فيك يعني فريق العمل واللي كثر هما رجال والداعمين il faut que tu montres que tu es peut-être 3 fois beaucoup plus compétent qu'un ensemble. Il y a ce que nous rencontrons au quotidien, un plafond de verre, un manque de confiance, un sentiment d'illégitimité, des remarques sexistes. Donc tout ça, nombreux les obstacles que nous rencontrons au quotidien. Maintenant, par rapport à l'intervention de mon ami, par rapport à la parité qui semble être une illusion, non. Moi, je ne suis pas d'accord, avec tout le respect. علاش؟ لأن on a eu, il y a eu plusieurs avancées en matière de, il y a une volonté politique, une volonté royale au niveau des constitutions. L'article 26, 31, 33 تهضر على حقوق المرأة والتواجد ديالها في المؤسسات الرياضية والثقافية. إذن la volonté politique est là. L'aspect juridique, il soutient la femme. Maintenant, c'est au niveau des volontés des unes et des autres. Parce que d'abord, هادو اللي هذا هو اللي كنهضر عليه. ما كاينش شي المرأة خصها تبغي تقلد المسؤولية. باسكو سي اون ريسبونسابيلتي بينيفول ياك اللي كدوز على حساب الشخصي ديال العائله ديالك ديال وليداتك ديال دارك ديال خدمتك ديال راجلك et donc ça il faut avoir une volonté de faire pour pouvoir assumer toutes ces responsabilités. C'est là où vous voyez هاد الناس ولا هاد النخبه ديال النساء parce que هادو c'est عندهم un vécu, c'est la passion qui c'est notre raison d'être. Parce que là j'adore le volley, il court dans mes veines, donc c'est la passion qui nous anime. والحب ديالنا لهذا الميدان اللي كتخليك باش تزاول malgré les difficultés, malgré les obstacles que nous vivons au quotidien. باش ما نكذبوش عليكم et des fois تلقاو عقبات مي اونكور مازال الرجال راه من اكبر الداعمين ديالنا. دي فوا كتلقى العيالات تيتعرضوا لك والعدو المرأة هو المرأة رقم واحد. العدو رقم واحد. Alors qu'aujourd'hui on est censé être ensemble pour travailler, pour promouvoir les unes les autres, etc. مع كل أسف تنتمنى il faut être optimiste يكون الخير يا ربي بالأمام. Merci beaucoup Madame Hajij. Une dernière question et après on va arriver à la fin de notre visioconférence parce qu'on va enchaîner avec un autre groupe. لاله خديجة اشنا هما يعني المشاريع اللي كديري باش تطوري ممارسة كرة القدم عند النساء في المغرب؟ الحمد لله حنا فاش دابا ترأسنا العصبة الوطنية كان هناك واحد عقد أهداف مع السيد فوزي القجع رئيس الجامعة الملكية مشكور مع الإدارة التقنية ومع العصب لتوسيع القاعدة وتوسيع الممارسة بالنسبة للفتيات اللي كيحبوا كرة القدم. المشروع كما كيعلم الجميع بأنه مشروع مهم وطفرة وثورة من ناحية الجامعة الملكية بالنسبة للنساء، أنه يكون دعم مالي على ما أظن قريب من 2 مليون ديال الدرهم كل فريق اللي كيترتب على صالير من الجامعة اللاعبات في واحد المستوى ديال 3500 درهم كل لاعبة اللي كتزاول كرة القدم في القسم الأول كيدوز لها الصالير مباشرة من الجامعة الكونت ديالها. 8 ديال الطاقم دابا اللي ولاو تيتخلصوا مباشرة من الجامعة لي كونت ديالهم من كل فريق. ايضا تم شراء 35 او 45 حافله القسم الاول والقسم الثاني يعني ميني بيس باش تنقل به كل الفرق، وايضا تم دعم الفرق باجهزه وبدي ماتيريال دي بالون. ايضا
حط راه الاشاره ديال الفرق الاداره التقنيه بكل ما فيها، توسيع لي ستاج ديال التدريب، دبلوم دي، دبلوم سي، دبلوم، يعني ثوره في عالم كره القدم النسائيه. وهذا مشروع اللي هو حقيقي موجود، اللي غادي يطور لنا كره القدم على المستوى الوطني، على المستوى القاري، وايضا على المستوى الدولي باذن الله. وايضا الى جانب ذلك نحن الان نعمل جاهدين لهيكله الفرق باش نشوف واحد الطريق ديالهم مهيكل ومقنن، لا من ناحيه التسيير الاداري او المالي او التقني. ونتمنى من الله بانه هذا الشيء يعم ويكون عنده النتاج ديالو على المنتخب الوطني ديالنا بجميع الفئات ديالهم، ايكانز بيان اي17 بيان السينيور. وهذا هو المشروع اللي غاديين فيه دابا كعصبه وطنيه مع الجامعه الملكيه برئاسه فوزي لقجع، مع الاداره التقنيه ديالنا ومع المديرين ومع المتدخلين في كره القدم. اليوم شحال من ممارسه ديال كره القدم كاينه عندنا في المغرب؟ شحال من ممارسه عندها لا ليسونس؟ تقريبا ما واصلينش، باقي ما وصلناش العدد اللي حنا بغينا نطمحوا ليه، ولكن الهدف من هذا المشروع هو انه ديال الممارسات 20,000 لا اقل، ولا ما كنتجاوز. هو الهدف ديالكم مثلا؟ الهدف 2024 نوصلوا 89 لاعبه، لاننا دابا طلقنا واحد البطوله ديال اقل من 15 سنه واقل من 20 سنه او اقل من 17 سنه على الصعيد الوطني كله، على صعيد العصب. وايضا بغينا نوصلوا ل 1000 متدربه، يعني 1000 لاعبه. حتى دوك اللاعبات اللي اعتزلوا كره القدم غيلقاو امامهم واحد الصالير بعد تيتسناهم من الجامعه، القى قدامهم فرق كثيره اللي يقدروا يتنوعوا في التدريب ديالها. يعني مشروع حقيقي ومهم في تطوير كره القدم النسويه بالمغرب باذن الله. شكرا لاله خديجه. مدام بناني، quel est le projet pour مثلا qu'il y ait beaucoup plus de femmes qui pratiquent l'aérobic et qui pratiquent le sport pour encourager davantage la pratique؟ شنو هو المشروع ديال جامعه الايروبيك؟ الوغ حنا عندنا واحد المهرجان سميتو مهرجان الرشاقه البدنيه، الرياضه الوتريه الرشاقه البدنيه والهيب هوب الاساليب المماثله، اللي هو الشعار ديالو هو الديمقراطه ديال من اجل ديمقراطه الرياضه، واللي كيكون على 3 ايام، وكنمشيو للمدن اللي ما كتكونش محسوبه يعني مدن كبيره او لا مدن ديال اللي فيها يعني الرياضه ولا هذا. والباب دائما مفتوح، حنا الباب دائما مفتوح. ولكن بصراحه في الايروبيك والفيتنس ما عندناش هذا المشكل. فين عندنا المشكل هو في الهيب هوب والبريك دانس. يعني هو البريك دانس هو رقص حضاري حر ديال الشوارع، فصعيب بزاف ان اب ولا راجل غيخلي بنته عندها 16 17 عام انها تمشي يعني يعني دير تمارس هذه الرياضه هذه. فاحنا عندنا واحد استراتيجيه اللي هي غادي غنشجعوا. يعني دابا ولينا كنهضروا مع الاباء مع الوالدين، وانا في القريب العاجل ان شاء الله غندير واحد لا فيديو اللي كنحطوا فيها يعني على التشجيع البنيتات انهم يمارسوا الهيب هوب والاساليب المماثله، لان ما نساوش بان البريك دانس رياضه اولمبيه وعندنا في الاستحقاقات ديال باريس 2020. مناصفه دابا راه لو سي او اعلن على المناصفه نص. اذا الا غندي جوج البنات، لا غندي جوج ديال الولاد، خصني اوبليغاتور غندي جوج البنات. فاحنا دابا يعني كنواكبوهم حتى مع العائلات ديالهم، حتى مع يعني العائله والوالدين وهذا. ميرسي مدام بناني. مدام حجيج، مشاريع الجامعه باش تشجعوا يعني ان الممارسه الرياضه بالنساء تكثر وتطلع في البورسونتاج ديالها. في الجانب العملي انا نحدثكم على شنو عملنا من جهتي انا شخصيا بمساعده ديال المكتب المديري. حاولت انا من اول سنه ديال الولايه ديالي كرئيسه من تعديل والغاء جميع البنود القانونيه المجحفه في حق العنصر النسوي، وبالرفع دابور وتوحيد جدول التعويضات الماليه المخصصه للفتيات في مجال اللاعبات، التدريب، التحكيم، حيت منين جيت لقيت ماشي نفس الراتب. الولاد تيتخلصوا اكثر من البنات، جو نو سي با بوركوا، يبينيفيسي دي تاريف دو ديبلاسمون اقل من الاولاد، كوم سي هما يزافي ان تاريف بريفيرونسيال بور لي بوس بور لي تاكسي اكسيتيرا. دونك هادشي قديته. كما دفعت بقوه على ضروره تواجد العنصر النسوي داخل المكاتب المسيره للانديه والعصب الجهويه. ومن هنا كان من هذا المنبر ديالكم كان جو فودغي فيليسيتي المراه الصحراويه، بحيث معروفه بالقياده وبغات تقلد المناصب، حيث عندنا اليوم 7 ديال السيدات صحراويات رئيسات نادي.
في العيون في العيون والذهب الساقيه الحمراء اكسيتيرا، وجوج في جديده وحده في تطوان. يعني في الكل كاين واحد 8 ديال السيدات من كذلك 86 رئيس. مازال بعيد، ولكن على الاقل حنا في الطريق الصحيح. كذلك شنو عملنا؟ حاولت جاهده باش الفتيات تاع الفريق الوطني النسوي يستافدوا من الامتيازات اللي كيحظوا بها المنتخبات الرجال فيما يخص التربصات، فيما يخص التداريب المنظمه داخل وخارج ارض الوطن. وهي قرارات الحقيقه كلها كان عندها اثر طيب على النتائج المنتخبات الوطنيه، حيث اليوم الفريق الوطني للسيدات هو بطل العرب 4 مرات، بطل افريقيا مرتين، هزهم من 2014 لدابا 3 المرات لبطولات العالم، واليوم كاليفين يا ربي يتم بخير. Ils dazou le premier tour où elles sont qualifiées au deuxième, au même titre que les garçons, au deuxième et troisième tour des qualifications des Jeux Olympiques. Donc on est parti de rien. هادشي ما انا بنت الفولي بول وما طلعنا لو بوديوم بعد غياب 37 سنه. اذا كله من هذا المنبر تنشد على يديهم بحراره، وتنتمنى يزيدوا ويبادروا باش ان شاء الله يبلوا البلاء الحسن ويعطوا كل ما عندهم باش يمثلوا بلادهم احسن تمثيل. شكرا مدام حجيج. On arrive à la fin de cette première partie de notre visioconférence avec vous mesdames. J'ai d'autres invités juste derrière, après. Un mot de la fin, et on commence par vous, Madame Benani, pour nous donner vos conseils, comment développer davantage le sport féminin, par exemple, et la pratique féminine. Alors, je ne vais pas me placer en tant que donneuse de conseils, je suis là de pouvoir le faire, mais j'aimerais vous dire quelque chose. Alors, ما كاينش شي حاجة في القوانين المغرب ولا في الدستور ولا في لا 3009 ولا هذا اللي كتمنع المراه انها تكون اتلت ولا تكون مدربه ولا تكون مسيره لا ديال جمعيه ولا ديال جامعه. راه اللي كاين هي اولا العقليات والتخوفات، وكاين ايضا يعني المهام الكثيره ديال المراه ملي كتزوج راه كتولي امور اخرى. انا شخصيا انا غنشهد شهاده على راسي، انا ملي خلقت هذه الجامعه ديال 25 سنه ما تعرضت لحتى شي حاجه ديال الاحباط ولا شي كلمه ماشي هي ديك، ولا كان خاصني نبين على انني اقوى من الرجل ابدا. انا اللي كانت كارثه عندي هو صغر السن ديالي، كيقول لك واش حنا غنمشيو نخرطوا عند داك البرهوشه، يعني تنعت بالبرهوشات، تنعت بال يعني واللي زاد الزله من الطين ولا ما عرف كيف يقولوا لها هي. انا الناس ما كانوش عارفين لو باركور ديالي في الرياضه، ما يعني جات بوم جمع تاسيسي واحد السيده سميتها سلمى بناني، ما معروفاش في الوسط الرياضي، صغيره بزاف صغار السن. Par rapport à la conclusion, si je dois retenir une conclusion, وهي كتقولي لاي بنت اي مراه الا بغات تمارس الرياضه، الا بغات تاثر الرياضه، الا بغات تكون مسيره، راه ممكن و سي بوسيبل عندنا في المغرب. ما كاينش النقاش في هذه. شتي انا حتى شي واحد ما جا قال لي كون رئيسه جامعه ولا ما تكونش رئيسه جامعه. حتى والديا ملي قلت الجامعه قالوا لي الله يعاونك مزيان فازي. دونك ما كاينش شي واحد منعني اولا ماذا، ولكن ملي تزوجت ولات داكشي صعيب. يعني راه ما نساوش attention, il y a des contraintes, c'est possible, mais attention. Mais bien sûr, moi je réitère ce que je dis. Demain, je dépose ma démission et quelqu'un d'autre prend la relève. Je quitte tout de suite. Je vous le dis. On l'a bien noté. Bon, voilà. ولكن اسمح لي، راه ما كاينش شي حاجه اللي كتمنع المراه المغربيه انها تكون ممارسه او مسيره. كاين العقليات وكاين ايضا المهام الكثيره ديال المراه. وقضيه اخرى ما ننساوش بان شيء جميل بان المراه تحافظ على دارها وتجمع الشمل ديال الوليدات وديال هذا، راه شيء جميل حتى هو. يعني حتى الا ضحينا راه واحد التضحيه زوينه هذه باش كنخليو داك العائله اللمه ديالها مجموعه. يعني حتى هذا الدور هذا ديال المراه في الدار راه شيء جميل ورائع بزاف. ما خصناش نكونوا كومبلكسي اللي كيقولوا لنا انت الدار انت لا. وشكون اللي غادي يجمع الشمل؟ الراجل مقابل الزنقه. ايوا هاد الوليدات هادو اللي كنولدوهم ولحوهم لا سمح لي.
مدام بنيامين انا دابا وقت الشعليه نسالي معكم باش نمشي لداري باش نشوف مدام بناتي. بنيامين عندك الحق، المراه كتجمع الشمال وكتقابل دارها، ولكن عندها اوسي الامكانيه باش وخاصها تمارس الرياضه باش تحافظ على الصحه ديالها بيان سور على الرشاقه ديالها وعلى الصحه ديالها، وإلا كان عندها الوقت والامكانيه المونطال باش انها ترأس جامعه ولا جمعيه، حتى شي حاجه ما كتمنعها، وراه داكشي ديال شكرا. ميرسي بوكو. اوكي ميرسي. لا كونكلوزيون مدام خديجه إلا الميكرو مدام خديجه. لاله خديجه شكرا سي بون. يعني لاله سلمى راه اختصرت كل شيء. المراه حنا في واحد البلد اللي ما كيمنعناش نحققوا الذات ديالنا. كاين صاحب الجلاله الملك محمد السادس اللي الحامي الاكبر للمراه والحقوق اللي ولينا تنتمتعوا بها هذه الفتره هذه. الحمد لله اي بنت اي امراه اي مسيره بغات تناضل في المجال ديالها، مجال الرياضه او الطبخ او الاقتصاد او السياسه او اي مجال، راه عندها القوه اللازمه وعندها الدافع الاساسي باش تنجح. وكنتمنى لجميع النساء انها تثبت الوجود ديالها وتحارب على الوجود ديالها، وما تصنتش الناس السلبيه تحاول دير واحد البلان ديال السيما هنايا، والناس الايجابيه تحاول تصنت لها وتزيد القدام. كاينين المحبطين اللي ما كيقدروش يوصلوا للهدف وما ينجحوش، هذا كاينين في الرجال وفي النساء. ما تصنتوا حتى شي واحد ونمشوا في الهدف ديالنا وفي النجاح ديالنا، والله يوفق جميع نساء العالم وجميع نساء الوطن العربي وجميع النساء المغربيات. شكرا لاله خديجه. مدام حجيج un mot de la fin. Oui, moi je pense pour résumer que l'égalité aujourd'hui des sexes n'est pas une question de femmes, c'est un droit humain. Il est dans l'intérêt de tout un chacun de nous. Au niveau des fédérations, au niveau des clubs, au niveau des institutions qui gèrent le sport national, de respecter ce droit humain et dès que possible. Donc le sport, comme vous le savez, il s'appuie sur des valeurs et il devrait en être pour ces organisations. Parce que le sport, on ne peut pas parler de sport et de valeurs, sinon on est taxé de mauvaise gouvernance. Donc pour qu'il y ait bonne gouvernance, on doit, parmi les facteurs que vous le savez, de la bonne gouvernance, la transparence organisationnelle financière, il y a l'état de droit, l'équité et l'équilibre des chances entre les femmes et les hommes. Et c'est ce que nous devrons prendre tous comme Inch'Allah, quand on se reverra l'année prochaine, en 2022, on revisitera ce quota. Ça doit passer par le recrutement. Dans les clubs, dans les fédérations, pour avoir une élite qui puisse gérer au niveau du top management. Wallah yaktar khairkum ala al-iltifat al-karima. Merci beaucoup, Madame Hadji. Moi, je vous remercie au nom du comité olympique. Merci beaucoup, mesdames. Et je vous dis encore, en tant que Marocain, en tant que sportif, je suis fier de vous et de vos parcours. Et vous êtes un exemple pour d'autres femmes, mais aussi pour les hommes, d'une façon générale. Merci beaucoup et à très bientôt. Merci bien. Merci. Merci beaucoup. Et on va À bientôt. tout de suite. Je remercie d'ailleurs les participants qui sont avec nous. Vos questions sont très nombreuses. Je ne peux pas les poser tout de suite, mais on va y répondre. Et j'accueille tout de suite les personnes qui sont avec nous. J'accueille Loubna Blabbès. Loubna, marhaba bik. Votre micro, Loubna. Ah, pardon. Oui, c'est bon. Oui, très bien. Bonjour, c'est Hassan. Et merci pour l'invitation. Merci pour l'équipe. Avec nous. Et j'appelle aussi Ibtissam Marihi. Bonjour, Ibtissam. Bonjour. Merci d'être avec nous, Ibtissam. Marhaba bikoum, mesdames. Merci. Et alors, je ne sais pas si Madame Zabdouane est avec nous. Alors, nous avons aussi invité Madame Nizab Bidouane. Elle nous a donné son accord pour être avec nous. Apparemment, elle n'est pas là, elle ne répond pas. J'espère qu'elle a baisse. Mais en tout cas, je suis ravi de vous accueillir, Madame Loubna Blabbès et Mademoiselle ou Madame Ibtissam Marihi. Marhaba bikoum. Marhaba, merci, c'est Hassan. Alors, Loubna, Merci beaucoup, je vais te présenter. Tu es cadre du ministère de la Culture, de la Jeunesse et des Sports. Et tu es aussi aujourd'hui responsable de la commission féminine de basketball de la nouvelle équipe de la fédération. Effectivement. Oui, donc je suis cadre ministère Jeunesse et Sport. Je viens d'être nommé président de la commission féminine de basketball après un long parcours sportif et managérial. Donc, j'ai commencé le basket à l'âge de 16 ans.
difficilement avec le papa Rahman, parce qu'il disait qu'il n'y avait pas d'horizon professionnel dans le sport en général, encore plus pour la fille. Donc j'ai été dans un club de quartier, Diana. Madame Oui, Lubna, si tu m'autorises, on va revenir sur ton parcours. On va juste présenter Ibtissam d'accord, Merihi et on revient sur ton ça parcours. marche. Tu es encore athlète de haut niveau et tu es, tabarakallah, qualifié pour les Jeux Olympiques de Tokyo, juillet-août 2021. Effectivement, bah, c'est Ibtissam Merihi, athlète marocaine. Je tire, en fait, dans la fédération marocaine du tir sportif. Je fais le ski olympique et c'est un honneur de présenter mon pays, de défendre aussi le drapeau marocain. Et Inch'Allah, pour cette compétition qui est vraiment spéciale pour tout le Maroc, pour tous les athlètes et pour moi aussi. Mesdames, c'est un réel plaisir de vous recevoir. On a fait une première partie avec des présidents de fédération. Maintenant, je suis avec vous. On va revenir sur votre parcours. Effectivement, Madame Lubna Belabès, tu fais du basket. Il y a 14 ans, tu commences et tu intègres l'équipe nationale. Parlez-nous un peu de votre parcours. D'accord. Donc, comme j'ai dit tout à l'heure, j'ai été intégré dans une équipe de quartier, le Maghreb sportif de Rabat, le Maghreb Rabaté, les cannes juste à côté, à l'âge de 16 ans. Et j'ai intégré l'équipe. On m'a pris avec les bras ouverts, vu la taille, vu le jeune âge, vu le potentiel physique. Et j'ai joué mon premier match après 3 mois. Après, il y avait les études. Bien sûr, les études, j'avais pris un bac sportif tellement la passion, le dévouement pour le sport et pour le basket. J'ai fait ma licence à l'Institut royal de la formation des cadres, tout en évoluant dans le tissu associatif de basket de Rabat, l'MSR, le Stade marocain, le Crédit Agricole. Et après, c'était le FUS. Après, je suis passé le long de mes grossesses, j'étais dans tellement le détachement était très très difficile. Je restais dans les locaux du club du FUS que j'estime beaucoup, et je découvrais tout ce qui concerne tout ce qui est l'administratif qui est nouveau pour moi. En parallèle, c'était l'équipe nationale. C'était en 95, après un coma de 20 ans ou 25 ans, après la première équipe qui a participé aux Jeux Méditerranée en 83 à Casa. Donc, c'était vraiment une révolution dans le temps, l'intérêt porté par l'institution, par le gouvernement, par le milieu fédéral, de rassembler un nombre de filles. Il y avait dans le temps un grand potentiel. D'ailleurs, ce groupe de filles qui a été qualifié aux Jeux de la francophonie au Canada en l'an 2002. Madame, et puis après, oui. Franchement, hein, moi je constate, en vous écoutant, je constate vous êtes l'exemple, et Ibtissam aussi va l'être, vous êtes l'exemple de la femme ou l'homme. Mais comme on parle du sport au féminin, vous réussissez à être membre de l'équipe nationale de basket, ce qui n'est pas simple. Vous faites les Jeux méditerranéens, vous faites les Jeux de la francophonie, et parallèlement, vous réussissez vos études. Donc, c'est possible. Oui, il faut juste avoir un bon encadrement, parce que j'essaye d'encourager les filles et de sensibiliser beaucoup les filles à s'accrocher à leurs études. Je leur dis l'essentiel c'est les études. Après le basket c'est l'épanouissement, et c'est le dépassement de soi, c'est jouer, hein, en fait, jouer, faire ce qu'on aime avec un groupe, avec l'associatif, et marquer comment dirais-je, prouver ses marques dans le côté sportif comme le côté études ou le côté professionnel. C'est pas évident, oui, c'est pas évident de le faire. Il faut un encadrement parental aussi, ça nous a beaucoup aidé. Et c'était soit avoir de bonnes notes, soit pas de terrain. Donc, on faisait beaucoup d'efforts pour avoir de très, très bonnes notes pour pouvoir aller s'entraîner. Alors, Madame Lubna, j'ai un message pour vous. Il est de Bouba Boujouala. Il dit « Qui connaît pas Lubna? Toujours à la hauteur. Je suis rugbyman et j'ai entendu que du bien sur elle. Bravo ».
Merci. Voilà, Merci. donc il y a des Bah beaux oui, je témoignages. connais. Alors, C'est Sam, gentil. je viens vers toi. Tu es qualifié pour les Jeux Olympiques tir sportif, bientôt à Tokyo. Moi, j'ai envie juste de te poser la question. Comment tu as rencontré le tir sportif? En fait, le tir sportif, vraiment, c'est des vagues souvenirs en fait, qui me restent. C'est-à-dire à l'âge de 16 ans, j'étais avec mon père au club de tir Mohamedia. J'avais essayé de tirer, je voulais essayer de tirer. Puis le jour où j'ai cassé le premier plateau, ça m'a donné en fait envie et aussi de retirer, de réessayer. Et je voulais vraiment réussir parce que ça me faisait. Alors, en attendant qu'on on récupère Sam parce qu'il y a un petit souci de connexion, Et je vais revenir vers toi, Loubna, en attendant que la connexion se réétablit. Je ne sais pas si, Madame Loubna, tu m'entends? Oui. Alors, Sam, est-ce que tu es reconnecté? Oui. Alors, ce sont les aléas du direct. On est en direct donc, dans ce webinaire. Alors, Sam, apparemment, elle a des petits soucis de connexion avec nous. Alors, je continue avec Loubna. Loubna, aujourd'hui, la pratique du sport par les filles est relativement timide. Jusqu'à l'âge de 17 ans, on est à peu près autour de 40%, 45% des filles qui pratiquent un sport. À partir de 17 ans, le fort, ce chiffre, il descend à 20-25%. Toi qui es cadre au ministère de la Jeunesse et des Sports, comment tu expliques cette baisse de la pratique sportive par les femmes? Alors, déjà, c'est un problème socioculturel. On commence tous, on a un sport collectif, je vais le dire, il y a l'effectif de la jeune fille, il est égal, similaire des garçons. Après, comme vous avez dit, à l'âge de l'adolescence, ça commence à régresser pour un problème socioculturel. La fille, soit c'est les études. Il y a ce cas, soit elle commence à grandir et avoir un potentiel physique assez généreux et le port de la tenue sportive ne correspond pas à la culture de la région ou de la ville. Et puis après, il y a l'intérêt du tissu associatif ou l'intérêt du milieu fédéral aux activités ou à la pratique féminine. Et ça décourage, comme elle a dit tout à l'heure Madame Hajij, c'est que c'est l'intérêt n'est pas le même, soit au niveau des événements ou au niveau des projets, où l'intérêt n'est pas le même, même physique, même financièrement par rapport à l'apport, par rapport à elle, et ça décourage. Soit elle arrête, soit elle change carrément de discipline, ou soit elle se dit ce sport il ne m'a rien donné. Moi j'ai été jeune et le résultat n'est pas satisfaisant. Alors, merci beaucoup, Madame Loubna. On a Sam qui est reconnecté. Alors, Sam, tu nous parlais de ton parcours. Donc, tu fais un premier plateau où tu le touches. Et là, la passion voilà. et tu es habité par la passion. Et puis, à partir de là, c'est parti. En fait, j'étais toujours motivée. Mon état d'esprit a vraiment changé le moment où j'avais cassé le premier plateau. Aussi, les raisons pour lesquelles je tire aussi avaient changé, c'est-à-dire dont j'ai tracé un but au fur et à mesure. Je voulais m'améliorer, progresser aussi, c'est-à-dire, mais toujours, j'étais passionnée par ce sport. Vraiment, j'adore et j'aime bien tirer. C'est-à-dire, quand on aime quelque chose, on peut toujours y donner et surtout quand on trace, c'est-à-dire un but pour arriver. C'est vrai que, c'est-à-dire, c'est pas facile et tout, mais bon, si on veut toujours, on arrive et voilà, c'est notre but et c'est nous qui a choisi. C'est-à-dire, quand on choisit un sport et on choisit vraiment d'arriver à un point, on peut le faire. Alors, petit Sam, qu'est-ce que la pratique du tir sportif ou du sport en général t'apporte dans ton quotidien? Bon, en fait, pour moi, le sport en général, comme on le sait, c'est-à-dire la femme, on peut voir que les femmes, au fur et à mesure, pratiquent de plus en plus le sport. Et personnellement, je fais partie de ces femmes. Et je suis une femme qui aime le sport et réussir à me faire plaisir, c'est-à-dire au moment où je fais mes parcours, veut dire en fait que je pourrais jouer à mon niveau et donner de mon mieux. Et voilà. Donc,
le moment où si je veux faire en fait pour faire le tir, j'essaie de me concentrer sur moi et de m'en sortir, c'est-à-dire de gérer mon parcours et de gérer aussi le temps des entraînements. Voilà. Merci beaucoup, Abtissem. Loubna, en tant que cadre au ministère de la Jeunesse et des Sports, vous avez sûrement dû faire des études, des statistiques sur ce que peut apporter la pratique sportive à l'être humain. Aujourd'hui, qu'est-ce qu'on peut donner comme avantage à pratiquer et à continuer à pratiquer le sport, surtout par les jeunes filles qui arrêtent à partir de 17 ans, 18 ans? Bon, à mon avis, vu qu'on a côtoyé à un moment donné les fédérations, je trouve qu'il faut il faut instaurer un plan qui s'intéresse aux filles, que j'appelle un plan de féminisation, c'est une expérience française qui a réussi. Elle n'a pas réussi à 100%, mais c'est en plein chantier, mais ça a donné beaucoup de résultats. Au niveau de l'intérêt de la pratique sportive, au niveau de la promotion, de la sensibilisation, du haut niveau, des arbitres, la formation des arbitres et le top management. Et je crois qu'avoir un plan de féminisation et avoir un budget alloué aux filles, avoir un plan stratégique adapté et spécifique à je vais me répéter, à toutes ces spécificités féminines, c'est sûr qu'on va réussir. Et tout ça, ça va donner un intérêt aux médias et ça va donner un intérêt au public, à la population, qui va se dire, comme l'exemple l'exemple du foot, comme a dit ma collègue tout à l'heure, c'est vraiment un investissement et il faut investir. Moi, je trouve qu'il faut juste investir et le résultat, c'est sûr qu'on va avoir des résultats qui sont honorables. D'accord. Alors, on a bien compris, il faut investir, il faut que l'État investisse beaucoup plus pour le sport féminin, mais est-ce que l'intérêt pour une jeune fille de 17 ans ou de 18 ans à continuer à faire du sport? Premièrement, on est un pays où il y a l'égalité des chances, l'équité, l'approche genre. Moi, je trouve que la fille, si elle est au top management, elle va s'intéresser aux filles spécialement. Comme c'est les hommes qui sont au top management, ils s'intéressent, oui, mais peut-être pas à 400%. Donc, je me dis toujours… peut-être je n'étais pas assez clair dans ma question. D'accord. Qu'est-ce qu'on peut dire à une jeune fille qui a 17 ans, qui pratique le sport, et à partir de 17 ans, 18 ans, elle arrête? Quels sont les avantages à pratiquer du sport toute la vie? Alors, il faut préparer un paysage sportif. Pour la santé, est-ce que c'est bon pour… Oui. Alors, il faut… oui, j'ai compris. Il faut déjà leur préparer une plateforme où là, le paysage sportif pour la fille, il doit être bien préparé au niveau sanitaire, comme vous avez dit, que le sport, il est bien pour la santé. Préparer une infrastructure sportive qui est adéquate pour avoir une sécurité, pour s'entraîner à leur aise, comment dirais-je, s'intéresser à cette fille et la valoriser au niveau des médias. Donc, pour la fille, elle est valorisée, elle devient un idole, et puis c'est un exemple où pour l'autre, la petite, pour qu'elle puisse voir, pour qu'elle puisse l'imiter ou faire comme elle, voir les filles, les dames au poste de responsabilité, ça encourage les filles à prouver ou à mettre en œuvre leurs compétences et une petite, je dis pas une problématique, avoir l'intérêt d'avoir des événements 100% au féminin pour encourager et pour avoir une promotion qui est visible. On ne raconte pas. Avoir un événement au féminin, je crois qu'à mon avis, ça développe le territoire là où l'événement est organisé. Il y a un exemple de pétanque qui organise le championnat du monde au féminin qui est organisé à Casa. Après, il y a eu un impact quand même. Il y a eu la pétanque au sein des établissements scolaires.
Et c'était grâce à un événement organisé pour les filles et ça encourage et ça donne envie à la fille de pratiquer n'importe quel sport. Alors, Lubna, aujourd'hui, tu es présidente de la commission féminine du basketball. Quel est ton projet et qu'est-ce que tu mets en place pour attirer de plus en plus de filles à pratiquer le basket et à rester dans la pratique? C'est vrai que la commission féminine de basketball, elle a été là depuis toujours sur les papiers. On sait qu'il y avait toujours une commission féminine au sein de toutes les fédérations. Ça change de personne en personne. C'est vraiment un grand chantier parce que c'est vrai que quand je trouve les archives, c'est que des participations à l'étranger depuis 20 ans ou depuis 2 ou 3 années. Ça, je suis d'accord avec toi, c'est le passé. Maintenant, toi, tu arrives. Oui, j'arrive. Quel est ton projet? Qu'est-ce que tu vas mettre en place? Alors, le projet pour leur donner envie de pratiquer. Alors, le projet déjà, c'est la sensibilisation de la petite fille. Il y a des projets, il y a des événements qui sont internationaux, qui sont FIBA et qui sont là dans les tiroirs. Il faut juste booster, il faut juste préparer un dossier, il faut juste se mettre la main à la pâte et travailler. Déjà, la promotion et la sensibilisation. Comment? Concrètement, Lubna, qu'est-ce que tu mets en place? Oui, non, mais ça, c'est concret, hein. C'est concret. Après, il y a la valorisation. Je compte beaucoup. Valoriser la femme et la basketteuse. Dernièrement, on a mis en place un plateau de communication dans les réseaux sociaux. Déjà pour comment on est là, une interaction avec un questionnaire pour savoir combien nous sommes et où sommes-nous dans le territoire marocain. Et le résultat, il était extraordinaire avec un engagement des réponses et des propositions de beaucoup de filles. Alors, à mon avis, qui pratiquent le basket, Lubna? Comment? Il y a combien de filles qui pratiquent le basket au Maroc? On est bon, puisqu'il y avait l'arrêt de 2 ans, en 2018, on était à 1900 pratiquantes. 1900 pratiquantes. Quels sont tes objectifs aujourd'hui pour les années à venir? Alors, déjà rehausser ce nombre, d'accord, avec des événements de sensibilisation internationaux, je précise, je le dis, je le redis, avec la valorisation de la basketteuse, qu'elle soit arbitre ou qu'elle soit joueuse ou qu'elle soit entraîneur, avec des formations internationales adaptées aux coachs filles, avec un intérêt et mon souhait, c'est abriter un événement féminin au Maroc géré par des jeunes basketteuses. Merci beaucoup, Lubna. C'est tout le mal qu'on te souhaite. On va revenir sur tes projets. Je voudrais revenir sur Ibtissam. Ibtissam, aujourd'hui, et je ne le rappellerai pas assez, tu es qualifié pour les Jeux Olympiques. Ma question est très simple. Comment tu vis ce rêve olympique? En fait, quand on aime faire quelque chose, on le fait avec un grand plaisir et avec un objectif et on peut donner, c'est-à-dire on donne de notre mieux, on fait de notre mieux. Personnellement, les Jeux olympiques, c'est-à-dire c'était un rêve pour moi depuis très longtemps, mais c'était toute une préparation que j'avais préparée et c'est grâce à la Fédération marocaine du tir sportif qui nous a permis un bon entraînement avec un entraîneur qui est à la hauteur et aussi que en fait, toute l'équipe, c'est-à-dire toute la fédération avait bien travaillé pour une qualification. Et notre but, c'est-à-dire c'est pas juste pour se qualifier pour les Jeux olympiques, mais aussi pour un podium. Et c'est-à-dire on a un objectif et on a une volonté forte pour arriver. Voilà. Donc, si on veut faire quelque chose, et surtout quand on choisit un sport, on fixe un objectif. Et chacun fonctionne, fonctionne comment il veut arriver et l'envie de le faire. Et au moment où on... Pardon? Ibtissam, si je dois résumer ce que tu viens de dire, toutes les filles qui te regardent, tu es en train de leur dire, si vous avez un rêve, il faut croire en votre rêve, fixer des objectifs, travailler, encore travailler, et vous arriverez par le réaliser, par le réussir. C'est ça ton message? Exactement. Parce que pour commencer, pour faire quelque
la motivation ne vient pas comme ça. C'est-à-dire qu'on n'attend pas que les gens nous motivent et nous donnent de l'aide et tout. C'est à nous de le chercher. C'est à nous de travailler dur pour arriver. C'est-à-dire quand on pose un but et on a un objectif et on veut y arriver, on peut. C'est-à-dire c'est facile et c'est difficile par la même. C'est-à-dire personne ne peut arriver du jour au lendemain et il devient, voilà, un champion olympique et tout. Mais il faut commencer. Encore un petit souci de connexion avec Tissem. Alors, on va continuer en attendant la reconnexion de Tissem. Je reviens avec toi, Loubna. On parlait de ton projet de basket. Quand tu dis « je veux organiser, je veux sensibiliser », est-ce que, ma question est très claire, est-ce que tu as les moyens pour mettre en place ces objectifs et ces projets? Alors, pour le moment, je vais être claire, pour le moment, on essaie de chercher et de faire des événements qui sont pris en charge par une organisation ou une structure. On va commencer intelligemment, on cherche des organismes qui prennent en charge eux-mêmes, c'est soit des formations, soit des projets de sensibilisation. Alors, on commence comme ça et on commence par la recherche des sponsors pour faire des actions à l'échelon régional, à l'échelon local et donner l'envie à cette fille et prendre confiance, rendre la confiance à cette basketteuse qui a commencé à fuir ces terrains et a commencé à aller vers d'autres disciplines sportives. Merci Loubna. Petit Sam est à nouveau reconnecté avec nous. Petit Sam, si tu m'entends, je voudrais d'abord te lire un message de Madame Khadija Abdullah qui dit Lalla Petit Sam, pardon, incarne le girl power de tout cœur avec toi. Bon, Khadija Abdullah, elle est aussi ancienne olympienne, donc elle sait de quoi elle parle, parce que là on sent la solidarité entre celles qui ont fait les Jeux olympiques. Alors, petit Sam, tu disais, qu'est-ce que tu dis à une jeune fille qui te regarde aujourd'hui et qui a peut-être ce rêve olympique aussi? En fait, c'est-à-dire si on a un rêve, il faut travailler et sûrement qu'on va arriver. C'est-à-dire on ne peut pas venir du jour au lendemain et on va arriver à ce qu'on veut. C'est-à-dire au fur et à mesure, et on va se battre et on va arriver. C'est-à-dire tout est facile si on veut. C'est-à-dire si on trace et on fait un plan, c'est-à-dire un planning, et on travaille dur avec des entraînements, avec des compétitions et tout ça va se passer bien comme on veut. Et on va arriver à notre but et avec la volonté qu'on a. Et bien sûr, on a beaucoup de support, c'est-à-dire les amis, les collègues, la famille. Mais il faut trouver la matière sur quoi on va. C'est-à-dire si on veut, nous-mêmes, on va y arriver. Alors, petit Sam, aujourd'hui, tu travailles à temps plein, tu as une responsabilité professionnelle et en parallèle, tu prépares les Jeux olympiques. Comment tu fais pour combiner les deux? Est-ce que ce n'est pas difficile? Oui, c'est vrai, c'est difficile, mais alhamdoulilah, c'est-à-dire je travaille et j'arrive à trouver le temps pour mes entraînements, pour m'entraîner aussi. C'est dur, mais c'est moi qui veux ça. C'est-à-dire je me concentre sur moi-même parce que c'est-à-dire tout dépend de notre volonté, comme je le dis et je le répète, parce que le travail, il est dur. Et aussi, si je veux faire quelque chose, c'est-à-dire je ne vais pas rester durant toute ma vie le travail et avec un stress de travail et tout. Je veux chercher quelque chose. Alors, petit Sam, on l'a perdu à nouveau, elle va revenir. Alors, Loubna, moi je voudrais te faire part d'une statistique. Aujourd'hui, au Maroc, nous avons 55 fédérations. Sur les 55 fédérations, il n'y a que 4 présidentes de fédération, soit environ 7%. Comment tu expliques, je dirais, cette faible représentativité des femmes au niveau des instances dirigeantes? Comme elle a dit, elles ont dit mes collègues, Madame Hajij, Madame Slima et Madame Lila, oui. Le manque quand on veut travailler, l'excellence, on doit avoir une base qui est assez importante. La pyramide
qu'on connaît dans la pratique sportive et dans les postes de responsabilité. Ne pas avoir des femmes au sein des associations. Le tissu associatif, si c'est faible, le sommet, il va être faible. C'est le cas au Maroc. Maintenant, il y a une volonté de développer les dames aux instances, aux postes de responsabilité, comme l'a bien soulevé Madame Bouchra. Avoir cette femme présidente, ça encourage à être de cette association, ça encourage d'être présidente. Déjà, le fait de travailler dans le monde associatif, dans le bénévolat, c'est un très bon exercice pour chercher la présidence après. Alors, pour le basket, il n'y a que 4 présidentes d'associations sur les statistiques de 2018 sur 154. Nous, la représentativité au basket dans le tissu associatif, il est assez faible sur les bureaux, mais il y a par rapport aux entraîneurs et aux arbitres, on a quand même un petit niveau assez élevé. Alors, Lubna, je voudrais te poser une question. Toi qui connais, je dirais, la responsabilité en tant que cadre au ministère, responsable de la commission féminine, engagement dans les associations, et tu es aussi maman. Est-ce que toutes ces fonctions sont difficiles à mener ou est-ce que c'est une question d'organisation? Alors, c'est une question primo d'organisation. C'est une question de l'aide du papa qui encourage, des parents qui encouragent aussi, de la belle famille qui encourage. Moi, quand j'ai fait mes études en France, c'est ma belle famille qui est venue s'occuper de mes filles pour pouvoir, moi, m'épanouir et pour pouvoir faire ce que je veux, pour me déplacer, pour faire de l'associatif, le bénévolat. Il y a toujours une grande équipe derrière qui soutient la femme. Donc, c'est à l'aide c'est à l'aide de la famille, c'est donner plus de responsabilités à mes filles pour être plus autonome quand ta maman n'est pas là. Et j'ai gagné des filles qui sont autonomes. Donc, c'est un gain à tout le monde. Le papa, il est fier. Les frères et sœurs, ils sont fiers et ils encouragent. Ils sont là tout le temps. Si j'ai un événement ou une activité. Donc, Lubna, ce que tu dis est très important. Tu dis que femme ou homme, femme peut réussir à être sportive de haut niveau. Petit Sam est avec nous, c'en est la preuve. Et il y en a d'autres aussi. Tu dis maman est responsable dans le domaine sportif, c'est aussi possible. C'est une question d'organisation, mais tu dis une chose très importante, tu dis c'est un projet familial, c'est un projet global, où il faut associer tout l'entourage familial dans ce projet pour qu'il réussisse. Lubna. Effectivement. Tout le monde connaît le projet dès le début jusqu'à la fin. Tout le monde intègre l'activité, tout le monde la suit. Donc, on est tous on est tous dans le projet, en fait. Et moi, je suis le maestro qui est dans le projet concrètement et physiquement. Mais sinon, tout le monde, on parle le même langage, on discute les mêmes contraintes. Et je trouve que c'est enrichissant même pour la famille, pour moi et pour la famille. Merci beaucoup, Lala Lubna. Alors, je voudrais revenir avec Ibtissam. Elle est de nouveau avec nous. La connexion est rétablie. Enfin, c'est la Liadi direct. Hein. Parfois, il y a des petits soucis de connexion, mais ce n'est pas bien grave. Ce qui est important, c'est ce qui se dit. Alors, Ibtissam, tu as quelques mois des Jeux Olympiques. Quel est ton quotidien? Quelle est une journée type de Ibtissam? Comment tu te prépares? En fait, je me prépare, je m'entraîne 4 à 5 fois par semaine et j'essaie de me concentrer sur moi, c'est-à-dire j'essaie de voir ma technique et de tirer de plus en plus bien précis et alhamdoulilah, pour le moment tout va bien et tout va dépendre bien sûr de ma façon de tirer, comment gérer mon stress, comment gérer mon parcours, comment gérer ma compétition aussi et j'essaierai bien sûr, je vais réussir à me faire plaisir au parcours, c'est-à-dire pour donner de mon mieux et c'est-à-dire de jouer à mon niveau. Et c'est ce qui me permet et ce qui va me permettre, Inch'Allah, de réaliser de bons scores, un but et aussi de faire de mon mieux, Inch'Allah, aux Jeux Olympiques à Tokyo. C'est vrai que la compétition, elle est un peu spéciale, elle est vraiment très spéciale, non pas un peu spéciale.
Et c'est toujours quelque chose qui m'a beaucoup motivée le plus. Et de faire, en fait, bien sûr, quand on fait des compétitions internationales pour une préparation pour l'expérience, j'espère que ça va, c'est-à-dire j'aurai une récolte d'une expérience qui va m'aider à donner de mon mieux et faire de mon mieux dans cette compétition, Inch'Allah, que c'était mon rêve. Et maintenant, c'est-à-dire mon rêve, c'était pour la qualification. Et maintenant que je me suis qualifiée, que je suis qualifiée, je ferai de mon mieux et je donnerai de mon mieux, Inch'Allah, et donner l'exemple à toutes les femmes et à tous les jeunes et qui veulent arriver, et c'est-à-dire qui veulent travailler dur pour arriver, non pas juste pour arriver comme ça pour la femme et pour le titre et pour l'image, mais qui veulent une médaille et qui veulent donner aussi l'exemple pour les autres, Inch'Allah. Inch'Allah, en tout cas, petit Sam, le comité olympique et je pense tous les Marocains sont derrière toi, te soutiennent et t'encouragent pour ce rêve et cette belle aventure olympique. Bon, voilà. Mesdames, on arrive à la fin de notre deuxième partie de visioconférence. C'est passé tellement vite. Je voudrais vous donner le mot de la fin. Mais avant, je voudrais juste vérifier avec vous une chose. On peut être femme, maman ou pas, et faire du sport de haut niveau, ou bien pratiquer le sport toute sa vie pour entretenir sa santé, son moral et être épanoui. C'est possible. C'est bien ça? Alors, oui, c'est possible. Je vous donne je vous donne le mot de la fin. Lalla Loubna, à toi. Alors, je voulais juste féliciter Petit Sam. J'ai eu l'occasion de l'avoir dans un championnat d'Afrique il y a quelques années. On a besoin au Maroc de modèles. On a besoin au Maroc d'idoles. Les filles, elles ont besoin de se calquer ou de se voir à travers des championnes comme Ilham et comme d'autres, encore plus le tir sportif qui est un sport assez, je veux dire, assez complexe. Il n'est pas très présent dans notre population marocaine, mais je l'encourage, ou Inch'Allah, il compte faire un petit Sam, où tu es notre fierté. Et ce que j'ai dit, on a besoin de modéliser un peu la femme sportive. On a besoin d'avoir des modèles pour que les filles puissent voir à travers et l'encourager. Moi, j'étais vraiment très passionnée et comment dirais-je, et j'adorais une sportive qui est Habiba Soussi, que je salue, qui est une ancienne joueuse internationale, beaucoup d'autres. Mais elle était par son éducation, par sa passion, elle jouait extraordinairement bien. Et on se voit à travers cette dame et on se dit, je vais devenir comme Tissem ou je vais devenir comme une dame. On a besoin de ça. Moi, je trouve que à travers les réseaux sociaux, à travers les médias qui sont maintenant très, très proches, dans l'Instagram, dans le Facebook, dans le YouTube, de voir des femmes marocaines comme Tissem et autres filles qui participent aux Jeux Olympiques pour pouvoir donner, je crois, l'envie de déguster ce sport et de le faire avec passion. Et voilà. Merci beaucoup, Lalla Loubna. Merci à toi. Bon courage, Tissem. À toi aussi, le mot de la fin. En fait, comme vous le savez, les femmes, en fait, évoluent au fur et à mesure à travers les années et tout, et elles évoluent. Bien sûr que la femme, en général, elle est forte et non pas juste pour la maison et pour avoir et tout ça, mais aussi la femme, elle peut faire tout ce qu'elle veut et elle arrivera à faire tout ce qu'elle en a besoin. Et bien sûr, le sport, n'oublions pas, la femme, en général, elle peut le faire et elle peut arriver, et je dirais, c'est-à-dire à toutes les jeunes qui veulent faire, ils doivent le faire, ils doivent pratiquer et ils doivent essayer parce que tout est possible. Et si, c'est-à-dire une personne veut arriver à faire un truc ou arriver à un objectif, ou c'est-à-dire réussir dans la vie en général, on peut le faire. Foncer et travailler dur pour arriver. Parce que rien n'est facile et rien n'est difficile, c'est-à-dire pas au même temps. Donc, merci beaucoup et j'espère que je réponds, c'est-à-dire j'ai bien répondu à votre question et une deuxième fois, merci. Merci beaucoup Lalla Tissem, merci Lalla Loubna. Merci à vous. En tout cas, personnellement,
Et je pense, en tant que sportif, en tant que Marocain, je suis très fier de vous, de vos parcours. Merci. Et je vous respecte beaucoup, je respecte toutes les femmes parce que je respecte ma mère. Et toutes les femmes sont des mamans ou des mamans potentielles. Donc, vous méritez notre respect. Bonne continuation et à très bientôt. Merci beaucoup, c'est Hassan. Merci Et à bientôt. Merci. Merci, Issam. Bye bye. Au revoir. Merci à vous aussi, Madame Loubna. Plaisir de vous avoir. Et je vous dis vraiment merci pour vos questions, pour vos réactions, pour vos témoignages. Et à très bientôt pour d'autres visioconférences sur la chaîne du Comité national olympique marocain. Salut.